Chini ata Nipen Tripura, bono ILS hospital o pathormani jorao chwng Agartala o achugwi onirdishto kalni bagwi Gandachara bondh dakokha 2017 o. Tamoni bagwi Nipen Tripura no jebhabe akromon khainai CPIM ni jara cadre tongnai rokno within borokni against o jodi action naiya hwnkhe Gandachara i indefinite hai khe ba onirdishto kalni bagwi bondh khlaimani no chwng kono dino abono remove khlaiya, bondh no rosaya hwnwi. Agartala ni hoite Gandachara phailaikha burung burung. Gandachara ni kaisa itihas tongo. Gandachara ni bororok je somoyo socheton wngwi kwrak wngwi bachakha hwnkhe sara Tripura ni Gandachara ni Dumbur ni twi bai thangmani hai khlaiwi sara Tripura o haino hai tei waisa Tipraland ni choba o tei waisa haino hai kiphilwi phainai abo chini biswas tongo tabuk tei bukok. Baksa sao tamo hwnwi IPFT ni matro khoroksa MLA, khoroksa montri, 2018 o atjon MLA tongmani kichu khlai maya, tabuk 2023 o naki khoroksa MLA, khoroksa montri, songdari MLA, songdari montri bai tamo khlai manai hwnwi sao. Norokni thani o chwng poriskar khlai kok sai tlangnani muchungo tabuk tei bukung song. Mes kathi kongsa baino duniya no bahut kisu lara rwui mano. Aboni bagwi IPFT sudo dojjo no simi se nahorwi tongo, sudo thela no simi se nahorwi tongo. Tabuk phano IPFT ni shokti sara Tripura ni bororok tabuk Gandachara ni tini program ni bising twiwi. Baksa Agartala tongnai la mwktwi thangya wngkhanai. Je IPFT rok tini Tripura ni hoite komorwi thangkha hwnwi uansugwi tongmani, Gandachara hai bazaro thangwi ekjon songdari borok, songdari cabinet minister, songdari MLA ni bodol rok se tini tei waisa haino hai Gandachara ni Dumbur Nogor ni twi hai khlaiwi sara Tripura o teisa piplagwi ongkhorwi tongkha. Bwskangni 4 tarik Agartala kasakasi ADC ni headquarter elaka, ADC ni headquarter elaka Dukmali hati o 4 tarik o norok nuknai takhuk tei bukhuk song. IPFT ni je dabi, 2009 ni simi NC Debbarma ni yak bai khlaiwi chwng tini songchai tubui phaimani, ang norokni thani o kok kwcharwi kwlangnani muchungo takhuk tei bukhuk song. Khumulwng ni Dukmali hati o Shukla Charan Noatia hazar hazar youth no ha romwi swmai tang rwmani, aboni swmai no kono dino nodi o bisorjon thangnani riglak takhuk tei bukhuk song. Ei swmai tangmani kono dino nodi o bisorjon thangnani riglak. Aboni bagwi Gandachara ni takhuk tei bukhuk songno ani kobongmung tongnai norokno belai kheno hambai ma rwo. Tini sara Tripura ni bororok IPFT ni proti bwkha khamjak tongmani, chati o kerosene paijak hai khlaiwi bibinno elakani bororok, bibinno elakani IPFT ni kormirok nogo achugwi tongnairokno tini Gandachara ni bibhagiyo committee hai khe ba NC Debbarma ni real fighter rok tini Tripura ni itihaso IPFT ni laibuma no IPFT ni supporter rokno tei waisa norok kha thangsa rwmani bagwi protekta jara tini o misilo phainai ani rangchakni takhuk tei bukhuk songno ang norokno, norokni thani o tini misilo phainai rokno, norokno sorkarni sujog subida norokno rwui maya phano NC Debbarma tini chwng bai baksa kwrwi phano nokha saka o chwng bai baksa chini o program khlaimani jorao bo tini nokha saka tongwi phano bo chini thani o at least chwngno hamari rwui tongo. O hamari tini jara norok misilo phainai rok, o Gandachara hati o jara chwng bai baksa Tipraland ni khorang tisana bagwi phainai rok, norokni thani o NC Debbarma ni hamari tongnai hwnwi ani poito tongo takhuk tei bukhuk song, tei norokno bo haino party ni wngwi norokno paiphlaiya hambai ma rwo. Tini o chini leader rokni bisingtwi kok khnakha. Tini jara oro joining khlainai, ang norokni thani o kok kwchanani muchungo, songdari sajla wngwi, songdari sajla wngwi, chini thani o department hamya, chwng norokni thani o sorkarni sujog subida Norokni muchung twi chwng norokni thani bo tonwi ri maya phano agami dino norokni thani bo kok kwtharwi kwlangwi thango. Tei waisa IPFT ni chobani bising twiwi Tiprasa 12 lokho Tiprasano chwng je kono babe hok IPFT ni bising twiwi chwng norokni thani bo kaisa ya kaisa chwng sokat yapharwi rinai rinai. A swmai chwng tabuk swk pojonto chini thani bo muito tongwi chwng tini samung tangwi tongo takhuk tei bukhuk song. Tini bo Gondasora ni obostha chwng nukha, 2-3 mas ni swkango আজকে এই গন্ডাছড়া বাজারের অবস্থা আমরা সারা রাজ্যের মানুষ অবগত রয়েছে বন্ধুগণ, যে 2-3 মাসের আগের ঘটনা এবং দুর্গা পূজার আগের ঘটনা, যে এই রাজ্যের মানুষের বুকে দাঁড়িয়ে এবং এই গন্ডাছড়াটাকে কিভাবে ষড়যন্ত্র তৈরি করে এই গন্ডাছড়ার মাধ্যমে গন্ডাছড়া এলাকা থেকে সারা রাজ্যের মানুষের কাছে কিভাবে এই রাজ্যের যে সরকারের বিভিন্ন উন্নয়নমূলক কাজ এবং এই সরকারকে কিভাবে কালিমালিপ্ত করা যায়, সরকারকে কিভাবে বদনাম করা যায়, একটা ছোট্ট অংশ যে তাদের পরিষ্কারভাবে তারা জানে যে এই রাজ্যের মানুষ কোনোদিনে তাদেরকে আগামী দিনে আর সমর্থন করবে না, কিন্তু এই জুলাই এই গন্ডাছড়া এলাকা দাঁড়িয়ে মানুষকে কিভাবে বিভ্রান্ত করে এবং এই গন্ডাছড়া দাঁড়িয়ে কিভাবে বিভেদ সৃষ্টি করে মানুষকে কিভাবে মানুষে মানুষের মধ্যে কিভাবে বিভেদের সন্ত্রাস তৈরি করে এই এলাকা থেকে কিভাবে রাজনীতি করা যায়, একটা ছোট্ট অংশ এই এলাকা থেকে ষড়যন্ত্র তৈরি করেছিলেন, কিন্তু তাদের ব্যর্থতা হয়েছে বন্ধুগণ। Aboni bagwi chwng koborni muchungo আমাদের বিশ্বাস যে 2018 বিধানসভা নির্বাচনে আমরা IPFT এবং BJP এই রাজ্যের মধ্যে বুকে দাঁড়িয়ে আমরা রাজ্যের বুকে দাঁড়িয়ে আমরা 2018 বিধানসভা নির্বাচনে আমরা 8-8 হয়েছি। কেন 8-8 হয়েছি বন্ধুগণ, আপনারা জানেন যে আমরা 2018 বিধানসভা নির্বাচনে আমাদের স্বর্গীয় IPFT মাননীয় সভাপতি, স্বর্গীয় প্রাক্তন সভাপতি আমাদের NC Debbarma মহোদয়ের নেতৃত্বে আমরা BJP-র সঙ্গে 8-8 হয়েছি। শুধু আমরা বিধায়ক হওয়ার জন্য নয়, শুধু আমাদের নেতারা যারা রয়েছেন তাদের শুধু ব্যক্তিগত বেনিফিটের জন্য আমরা IPFT BJP 8-8 হইনি। আমরা কেন্দ্রের BJP-র সঙ্গে 8-8 হয়েছি। আমাদের বিভিন্ন চার্টার অফ ডিমান্ডকে কেন্দ্র করে, বিভিন্ন দাবি দাওয়াকে কেন্দ্র করে, তাই আমাদের বিশ্বাস রয়েছে যে কেন্দ্রের সরকারের কাছে এবং আমাদের বিশ্বাস রয়েছে দেশের আমাদের সকলের প্রিয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই মোদীর প্রতি আমাদের বিশ্বাস রয়েছে এবং দেশের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহজির কাছে আমাদের বিশ্বাস রয়েছে যে বিগত প্রায় এই রাজ্যের বুকে দাঁড়িয়ে টানা লাগাতার 25 বছর কমিউনিস্টরা যখন এই রাজ্যের বুকে দাঁড়িয়ে যখন শাসন করেছিলেন, তখন এই রাজ্যে বিশেষ করে আমাদের জনজাতিদেরকে নিয়ে যেভাবে বিগত বহু বছর ধরে তারা রাজনীতি করেছিলেন, কিন্তু জনজাতিদেরকে কোনোদিন সম্মান করেনি বন্ধুগণ। এই জনজাতিদের অস্তিত্বের জন্য কোনোদিন কথা বলিনি এবং জনজাতিদের এলাকার উন্নয়নের কথা কোনোদিন বলিনি। আজকে আমরা বলতে পারি, এই রাজ্যের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী মানিক বাবু তথা মানিক সরকার বাবু, উনি বিগত প্রায় 20 বছর লাগাতার এই রাজ্যের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী ছিলেন, কিন্তু আমাদের জনজাতিদের জন্য কোনোদিন সাধারণত আমাদের যে সম্মান দেওয়া দরকার ছিল, সেই সম্মান পর্যন্ত মানিক সরকারের আমলে আমাদের জনজাতিদের জন্য কোনোদিন সম্মান দেয়নি। আমরা যে সম্মানটা চেয়েছিলেন, আজকে আমাদের ঐতিহ্য এই যে রিসা, আজকে দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই মোদীর নেতৃত্বে সারা ভারতবর্ষের প্রত্যেকটা জায়গাতে আমাদের এই যে ঐতিহ্য, আমাদের যে ইতিহাস, আমাদের যে সম্মান, সেই সম্মানটাকে আজকে দিচ্ছে আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী। আজকে পুনরায় এই দ্বিতীয়বারের 2023 বিধানসভা নির্বাচনে BJP এবং IPFT-কে মানুষ সমর্থন জানিয়ে এবং আমাদের বিশ্বাস যে অন্তত আমাদের এই ত্রিপুরার আমাদের তিপ্রাসাদের জন্য তথা জনজাতিদের জন্য অন্তত আমাদেরকে যে কমিটমেন্ট দিয়েছিলেন 2018 বিধানসভা নির্বাচনের আগে, সেই কমিটমেন্ট, সেই প্রতিশ্রুতি অন্তত আমাদেরকে দেবে, সেটা বিশ্বাস রেখে আজকে দিন পর্যন্ত আমরা BJP-র সঙ্গে আমরা সামিল, BJP-র সঙ্গে আমরা একজোট হয়ে আজকে সরকারের ক্ষমতাতে আমরা ক্ষমতা, আজকে এই সরকারের ক্ষমতাতে বসে আমরা আজকে মানুষের জন্য কাজ করছি। তাই আগামী দিনে আমাদের বিশ্বাস, আজকে এই গণতান্ত্রিক পদ্ধতির মাধ্যমে আমাদের স্বর্গীয় প্রাক্তন সভাপতি এন সি দেববর্মা মহোদয়ের নেতৃত্বে 2009-এ আমাদের আইপিএফটি গঠন হয়েছিলেন, যে আমাদের ভারতের সংবিধানের মোতাবেক, ভারতের সংবিধানের মোতাবেক যে ভারতবর্ষের পবিত্র সংবিধান, সেটা আমার একা লেখা নয় বন্ধুগণ। এবং আমাদের স্বর্গীয় আমাদের প্রাক্তন সভাপতি এন সি দেববর্মা মহোদয়ের ওনার লেখা নয় সংবিধান। সংবিধান লেখা হয়েছে আমাদের ভারতবর্ষে যখন স্বাধীনতা পেয়েছি, বি আর আম্বেদকরের নেতৃত্বে, ডক্টর বি আর আম্বেদকরের নেতৃত্বে আমরা সংবিধান পেয়েছি। ওনার সংবিধানের মোতাবেক পবিত্র ভারতবর্ষের সংবিধানকে কেন্দ্র করে আজকে স্বর্গীয় আমাদের প্রাক্তন সভাপতি এন সি দেববর্মা মহোদয়ের নেতৃত্বে আমরা আজকে এই দল বিগত প্রায় 15 বছর ধরে আমরা এই রাজ্যের বুকে দাঁড়িয়ে আমরা গণতান্ত্রিক মাধ্যমে আমরা আন্দোলন করে এসেছি। তাই আমাদের অধিকার রয়েছে এবং আমাদের অধিকার, সেই অধিকারকে আমরা কিভাবে আদায় করা যায়, এই লক্ষ্যে আজকে দিন পর্যন্ত দাঁড়িয়ে আমরা এই দলের মাধ্যমে আমরা রাজ্যের প্রত্যেকটা প্রান্তে আমরা গণতান্ত্রিক পদ্ধতির মাধ্যমে আমরা আন্দোলন করছি বন্ধুগণ। Aboni bagwi norokni thani o kobonani muchungma tongo tei bukhuk song. Gondasora ni bororokno kebono dhamki humki rwya, nijini odhikar no nanani bagwi, nijini manthai no nanani bagwi, ekmatro tabukni jugni jorao wngkha, chwng gonotontro poddotini madhyome andolon khlai chwng chini manthai no chwng larai ma khlainai. Aboni biswasono bwskangni 4 tarigo Khumulwngni Dukmali hatio sara rajyoni borokno twiwi tei waisa Bharat sorkarni thanio chini reminder rohornani bagwi, tei waisa Bharat sorkarni thanio chini manthaino tei waisa reminder khainani bagwi bwskangni 4 tarigo chwng Agartala gana gani Dukmali hai khe Khumulwngni elakao chini kaisa state level ni gathering tongo. O gathering o chwng norokno jotono chwng kobonani muchungo, chini biswas tongo. Jara IPFT yakarwi thangnairokni obostha, jara IPFT no yakarwi thangnairokni obostha, tabuk twi o biya hakuma biya khlaiwi, hai khe ba twi kwcharni rung hai khlaiwi, yang naro thangwi maya, ayang naro kiphil maya hai khlaiwi, ada mada wngwi tongkha takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi ani kobongmung tongnai takhuk tei bukhuk song, leader no naisugwi IPFT kebo ta phaidi, leader no naisugwi kebo Tipraland ni dabi o ta phaidi. Chwng jara supporter tongnairok, chwng no leader ma wngnai, joto din porjonto ADC amchaino twiwi alada rajyo khlai maya sak porjonto, chwng protekta supporter no chwng rifle ni guli hai khlaiwi chwng nijeno leader wngwi ma bachanai takhuk tei bukhuk song. Chwng leader wngwi ma bachanai. 2018 porjonto chwng nukha, 2009 ni simi tabuk se porjonto chwng nukha, 2018 ni swkang porjonto matro Tipraland sannai, Tipraland ni kok sanai, Tipraland ni andolon khlainai, hai khe ba ADC area no twiwi alada rajyo nango hwnwi chini khoknai sudo ekmatro IPFT party tongmani. Kintu 2018 ni pore tabuk sara Tripura o chwng joto sai mano, ABCD khlaiwi Z porjonto sogwi kha, chikon chikon jara alada rajyo sannairok. Aboni bagwi chini biswas, ang Gondasora bazaro bachawi salsa kok kwcharwi kwlangmani tongo. Jodi Tripura hao, kebo jodi Tripura hao bachawi, o Gondasora o bachawi, kebo jodi rajniti khlainani uansugwi tongo hwnkha khe, o bororok tini alada rajyo dabi je kono bhabe hok ma sannai, hai khe ba alada rajyo dabi no somorthon ma khlainai, hai khe alada rajyo dabi ni bagwi alada platform ma swnamnai. Aboni je capital pai thangkha, alada rajyo dabi sannairokni chikon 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 bodol khlaiwi teibo agami dino bangnai. Aboni bagwi ang kobonani muchungo, jeswk phano IPFT party ni leader no rang rwi pai twlangwi thangthwk, chwng supporter tongnairokno tei waisa chwng haino hai lakho NC Debbarma hai khlaiwi sara Tripura o chwng tei waisa achai tongo. Agami dino keboni himmat kwrwi, chahe Prem Kumar Reang 10 tukra wngwi kwmai thang phano Tipraland tei Tiprani, Tiprasarokni bagwi Tipraland ni dabi no tei kebo kasai narwgwi maya. Chahe Swapan Debbarma, General Secretary, boni deho 20 tukra wngwi thang phano keboni baper sompoti ya, Tipraland ni dabi no tei kasai narwgwi manani himmat kwrwi takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi norok jara phainai rokno ang norokno great salute ma rio. Gandasara tinini simi sara Tripura o tei waisa IPFT tor thani, Tipraland ni andolon rak thani, Delhi o khorang sogwi thani, Gandasarani chini jara IWFT tongnai rok norok tini Bharat jokhon swadhinota lab, swadhinotani bagwi jokhon andolon wngo, Bharat borsho jokhon Ingrejni 200 bosorni saka, jokhon Ingrejni yago sason khlaijagwi tongmani jorao Bharat borsho o kwbangma itihas tongo, je bwrwi rok, je nari rok, je bwrwi borok rok tini je issue no twi andolon khlaio, o issue je kono bagwi hok successful ma wngnai chini poito tongo. Aboni bagwi Gandasarani, Gandatwisa IPFT bibhagyo committee ni chini bwrwi bodol rokno ang norokno great salute ma rio, norokni bising twiwi tei waisa Churaibari hoite Agartala, Agartala hoite Sabrum porjonto, chahe uttor purbo, purbo poschim, sara Tripura o chwng tei waisa haino hai Gandasarani Dumburni twi bai thangmani hai khlaiwi tei waisa khlainai khlainai, chahe khakla bo 10 guli phano khlai thang, rifle ni guli, taphano chwng tei uklogo onsolo liya. Chwng jothesto nukha. Je jagao 1 ni simi 99 thangwi matro 1% baki, hai kheno gol rwi manthangno IPFT 2009 ni simi 2018 porjonto. Kintu uklok twi phai IPFT rok foul khlaikha. IPFT rok uklok twi phai foul khlaikha. Saboni loss wngkha, saboni labh wngkha. Aboni bagwi tini oro rwchapmungni bising twi khlaiwi jara oro chini cultural program khlaiwi jara mwsanai rok o rwchapmungno ang muitu manwi 2013, 14, 15, 16 ni kokno muitu manwi norokni thani o tini aswk khe kha thangsamani jorao, kha thangsamani jora sara Tripura ni borokni thani o norok teibo kha thangsa rwmani bagwi o rwchapmung chwng khna kha tamo. Tipraland chwng nango, chini Tipraland no chwng kebono riya takhuk tei bukhuk song. Tipraland chwng nango, aboni bagwi IPFT party khlaio. Tipraland chwng nango, aboni bagwi tini nok hukni samung yakarwi Gandasara bazaro yakung bai himlaiwi misil khlaiwi satung manjago. Tipraland chwng nangmani bagwino tini dukho kosto tekto manjagwi tini se porjonto mai twi lui chawi, berma bwtwi bai chawi, tini se porjonto jatini bagwi hajar hajar borok tini norok kuthumlai phaio. Aboni bagwi chini Tipraland no kebono Tipraland ni bumung twiwi kebono Tripura o achaiwi Tripura rajyo o bachawi agami dino chwng nukha tamo. Swkangni jorao nukha, Tipraland sanyasa, Tripura o rajniti khlainani jaga maliya. Tabuk khe tamo, Tipraland ni bumung twiwi rajniti khlaiwi jora lairwnani, hai khe ba jara original genuine jara Tipraland sannai no bisma swbainani, yakung swbainani, hai khe ba totra o dwkhwi karnani o policy nawi tabuk mate moidano ongkhorwi chwngbo Tipraland nango, chwngbo Tipraland sano hwnwi nai duplicate agency rok tabuk mato ongkhorwi tongkha. Aboni bagwi chini Tipraland no chwng keboni thani o Tipraland abo bebosa khlaijaknai manwi ya takhuk tei bukhuk song. Tipraland ni word abo bebosa khlaijaknai manwi ya takhuk tei bukhuk song. O Tipraland ni bagwi agotni Khumulwng ni Dukmali hati o hajar hajar jubok no ha romwi swmai tang rwmani bebosa khlainani bagwi ya takhuk bukhuk rok. Aboni bagwi chini Tipraland no chwng kebono bebosa khlainani agami dino tei lama rwliya takhuk tei bukhuk song. Norok jodi loge rwkhai agami dino tei waisa Tripura hao bahai khe andolon khlainani nang abo IPFT party ni bising twiwi tei waisa phunuknai no phunuknai. Jodi Government of India norokno chwng Tipraland rwi maya, jodi Government of India, jodi Bharat Sarkar jodi sabo hwnkhe chwng norokno Tipraland rwi maya, Tipraland jodi osongbidhanik dabi hwnwi jodi keboni himot jodi tongo hwnkhe press meet khlaiwi saklai kha hwnkhe chwngbo aphuruni jorao chwng initiative nanai, Tipraland bahai khe tikhlainani nangnai, chahe 10 tukra ya 100 tukra wngwi thang phano Lakhu NC Debbarma achaijak tongo, tei chwng kiriya, tei chwng uanaya takhuk tei bukhuk song. Norokni thani o poriskar tini ni bisingtwi chwng nukha, tini jodi Bidhan Sabha election wngkhai, chini IPFT ni wngwi MLA je kono babe hok oroni tini pass wngwi ongkhorwi phainai, kebo tei kasai narwgwi maya takhuk tei bukhuk song. Jodi ADC election wngkhai, Gonda Twisa Division Committee ni hoite chini council sodosyo ongkhornai. Jodi Bidhan Sabha election wngkhai, tei waisa haino hai 2017 ni chini shokti. O shokti no haino hai tei waisa norok kiphilwi tini sara Tripura ni borok ni thaio phunukha. Agartala ni neta rok tei thuwi mwktwi thanglak takhuk tei bukhuk song. Agartala ni neta rok thangnai o bo chwng saka, jara Agartala o TAP rajniti khlainai rok, ekdin ya ekdin aboni phol nungnai no nungnai. A phol tabuk bwskango phai tongo takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chini Sir NC Debbarma no o program ni bisingtwi khlaiwi chwng khulumma yapharo, bwskangni salo chwng bai baksa je kono babe hok chini sakao chwng bai loge kwrwi phano, chwng bai kwthang kwrwi phano, nokha sakao tongwi phano, bini atma bai khlai phano, chini protekta kormi no, protekta jagao, protekta samungo, protekta programo, protekta jorao no bo chwng bai baksa khlaiwi nukjaya phano chwng bai baksa chubai tong phainai, abo chini biswas tongo. NC Debbarma ni imang, NC Debbarma ni uansukma, NC Debbarma ni swnamjak sara Tripura o tei waisa haino hai o chwrai chwngnai no chwngnai takhuk tei bukhuk song. Aswk jora kok kwcharwi no ani kok thaisa thaini samani o ang orono mwthangkha. Haino hai norokno jotono no ani sak phangni wngwi, party ni wngwi belai belai.